Reason why we're here is to worship our Lord and Savior, and we're so happy and glad to see you here, especially on an important day like Mother's Day. I'm pretty sure the mothers are so glad to see you, and sometimes it takes the mother to bring you to church, right? So we're glad to see you here, and so thankful that you chose to be at this location to worship God with us. ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກໆຄົນເນາະ ສຳລັບມື້ພິເສດ ມື້ແມ່ ເປັນວ່າບາງເທື່ອຄັນຊິໃຫ້ລູກໄປໃສກໍຕ້ອງໄດ້ເອົາແມ່ມາເອົາ ຕ້ອງໃຫ້ແມ່ສັ່ງໃຫ້ມື້ແມ່ນີ້ລະ ເພື່ອລູກຈະມາໂບດເນາະ. ມື້ນີ້ໂບດເຮົາກໍເຕັມ ຂອບໃຈເນາະ ທຸກຄົນຈະມາຮ່ວມນະມັດສະການນຳກັນ. ມີລາຍການຊິມາເນາະ ຈະອີກ 2 ເດືອນ ເກືອບລຽນເປັນອາທິດເລີຍ. ໂຕ ຜູ້ໃດມີໂທລະສັບ ໃຫ້ອະນຸຍາດໂທລະສັບຖ່າຍຮູບໂຕນີ້ໄດ້ ແລ້ວກໍເກັບໂທລະສັບໄວ້ນຳປານນັ້ນ. So if you want to take a photo of what's coming up, go ahead, do so, and right after that, go ahead, silence your phone or turn it off. It's up to you as we prepare for the sermon. So when we have the feature song, the special song after the announcement, right after that, I'm asking all the mothers to come sit in the front row. Okay? ຍາມພວກເຮົາມີເພງພິເສດກ່ອນອັນນັ້ນແລ້ວ ປະກາດນີ້ ຂໍໃຫ້ທຸກໆຜູ້ເປັນແມ່ມານັ່ງຢູ່ທາງໜ້າເນາະ ເພາະວ່າຍາມພວກເຮົາມີລາຍການພິເສດສຸດທ້າຍ ຊິມີແຈກດອກໄມ້ໃຫ້. ຜູ້ໃດນັ່ງທີ່ຫຼັງຈະບໍ່ໄດ້. ໂອເຄ ຂໍໃຫ້ທຸກໆຄົນມານັ່ງທາງໜ້າ. So you know, go ahead, come sit in the front, so that way when we pass out the flowers, it'll be a little faster. Right after the music, okay? You don't have to move right now. You don't have to move right now. But here's what's coming up. This coming Saturday, May 24th, we have Zaren's graduation at our location, 1 p.m. Right? So I'm gonna go ahead and continue on doing announcement in Laos. In English, please look at the screen. ເດືອນ 5 ວັນທີ 24 ເນາະ ພວກເຮົາຊິໄດ້ສະຫຼອງຈົບໂຮງຮຽນ Zaren ຢູ່ໂບດພວກເຮົາ 1 ໂມງ. ແລ້ວກໍອາທິດຕໍ່ໄປວັນທີ 31 ຊິສະຫຼອງຈົບໂຮງຮຽນ Amanda ຢູ່ບ້ານຂອງລາວເນາະ 4 ໂມງ. ແລ້ວກໍອາທິດຕໍ່ໄປເດືອນ 6 ວັນທີ 7 ພວກເຮົາຈະໄດ້ຮຽນຄຳພີຢູ່ບ້ານອໍກັບ Daniel ໂອເຄ ເລີ່ມ 2 ໂມງ ໂອເຄ ເລີ່ມ 2 ໂມງ at 2 o'clock at Already at Daniel's house at 2 o'clock. ອາທິດຕໍ່ໄປເດືອນ 6 ວັນທີ 15 ເພິ່ນຊິສະຫຼອງມື້ພໍ່ເນາະ ແລ້ວກະທ້າຍອາທິດຂອງເດືອນ 6 ເພິ່ນກໍຈະໄດ້ມີກອງປະຊຸມຫຼວງ ໄປຮ່ວມກັນຢູ່ໂອຄລາໂຮມາ. ຂໍປະກາດອີກວ່າ ສຳລັບພວກເຮົາຊິຈ່າຍ 50 ເປີເຊັນ ຜູ້ໃດຊິໄດ້ໄປກອງປະຊຸມ ແຕ່ວ່າຕ້ອງເປັນສະມາຊິກນະ. ຄັນບໍ່ເປັນສະມາຊິກ ຈ່າຍ 100 ເປີເຊັນບໍ່ເປັນຫຍັງ ແຕ່ວ່າຍັງມີເວລາເປັນສະມາຊິກໄດ້ຢູ່ ໂອເຄ. ແລ້ວກໍຄັນຜູ້ໃດເປັນສະມາຊິກ ຈ່າຍ 100 ເປີເຊັນກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງຢູ່. So, but I want to recognize those who have been putting all this together for Mother's Day. It's been a lot of work and effort. As you can see, the men are responsible to do a lot of preparation, the food, the decoration, and all the stuff behind that. So, like, Alec has actually volunteered to cook some crawfish for you guys. So that's time and effort. He also dressed up today in pink. So, and our brother James has also gifted $100 for dessert. So cookies and all those fruits were given to him by our brother James. So appreciate that. And also all those who cook, pork, barbecue all night, with brisket, so forth, and the ບ່າວຄຳມາ. So everybody else behind the drinks as well for the preparation. So, and also some of the wives, not the mothers. So we said we don't want the mothers involved with the preparation, but if they're wives, it's okay. So it's a different category, right? So right after this, the kids can go to the classroom, and then we'll do the sermon. But after the sermon, we will kind of rearrange some of the program just a bit. So right after the sermon, please stay put. We will do the offertory, and then we have the passing of flowers, the roses to the mothers. Okay? So. All right, ladies, ເພງພິເສດ. ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ Happy Mother Day. ມື້ນີ້ພວກຂ້ານ້ອຍທັງສີ່ຊິມາຮ້ອງເພງໃຫ້ແມ່ ເປັນວັນຂອງແມ່ເນາະ. ທຸກຄົນຕ້ອງຮູ້ວ່າຄວາມລຳບາກຂອງແມ່ ແລະ ຄວາມຮັກຂອງແມ່ ແລະ ຂອບໃຈພະເຈົ້າທີ່ປະທານແມ່ຄູ່ຄົນໃຫ້ມາ ໃຫ້ມີຄວາມຮັກອົດທົນ ລ້ຽງດູຈົນໃຫຍ່ເນາະ. ຂອບໃຈອວຍພອນ. ນ້ອຍແທ້ ຂາສັ້ນ. ສະບາຍດີອີ່ແມ່. ມານອນຢູ່ບ້ານເຮົາເນາະ ຕ້ອງວ່າສະບາຍດີອີ່ແມ່ເດ້ ບໍ່ແມ່ນລາເດ້ ຕ້ອງອີ່ແມ່ນຳ. ມື້ນີ້ອີ່ແມ່ຫຼາຍຄົນນັ່ງຢູ່ນີ້ມື້ນີ້ນະ. Well, I think last week I speak a word of Cambodian words, you know that when I preach in Cambodian church, so talk about what I talking about Abraham, God's mercy on a poor man. He said, ອາບຣາຮາມເອີຍ ເມດຕາຂະຍົມ. Okay, oh, this is here microphone, okay? Let's see. My microphone is not on yet. Okay. All right, it's on. And what about this one? I have two microphone. People here can hear me. People the area can hear me. So I try to speed up, all right? So put your seat belt. Okay? Gonna go fast today. ໃຫ້ພີ່ນ້ອງຮັດສາຍແອວດີໆ ມື້ນີ້ຈະເວົ້າໄປໆໄວໆໜ້ອຍໜຶ່ງ. So that Mother's Day, of course, that some mothers still back there, you know that it's not fair. All the mothers supposed to be up here, third row, so that way you can receive flower. If you don't receive flower, don't blame the singer. ຖ້າພີ່ນ້ອງບໍ່ມານັ່ງຂ້າງໜ້າ ບໍ່ໄດ້ດອກໄມ້ເດີ. So I want to say this, that every mothers want their children to be good and successful. And this year preaching will be different. Okay, I'm not preaching about we respect our mom. I'm talking to you as a mom and talking to you as a children this year. ປີນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະບໍ່ເທດສະໜາຄືປີກາຍ ເວົ້າເລື່ອງວ່າເຮົາໃຫ້ກຽດແມ່ ແຕ່ປີນີ້ເຮົາຜູ້ເປັນແມ່ ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະເວົ້ານຳແມ່ ແລ້ວກໍຈະເວົ້ານຳລູກເຊັ່ນດຽວກັນ. So ແມ່ທຸກຄົນຢາກໃຫ້ລູກເປັນຄົນດີ ຢາກໃຫ້ລູກສຳເລັດ. But not every children not successful and good person when they grow up, right? ພໍ່ແມ່ຢາກໃຫ້ລູກເປັນຄົນດີໝົດ ຢາກໃຫ້ລູກມີຄວາມຮູ້ ຢາກໃຫ້ລູກ successful ຢາກໃຫ້ລູກສຳເລັດຫຼາຍຢ່າງ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນລູກທຸກຄົນສຳເລັດ. Well, why? Will you bow your head and pray with me? Father God, I just want to thank you for allowing me to talk to your people, to your children this morning. Help me to speak about mom and the children. Help them to understand how can we raise our children the right way. Father God, help me to speak. I commit this service into your hand, Father, and I pray this prayer in the name of your Son, Jesus Christ. Amen. Some children, you know that when they grow up, they give you trouble. Some children, not all children, but some children are good, but some children give parents headache. So sometimes, you know that when they grow up, as a parent, we expect our children to be able to support themselves. But they cannot support themselves. Still depending on the parents. It's a lot of children happen today. ລູກຫຼາຍຄົນໃດ໋ພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາແລ້ວ ມີຄອບມີຄົວແລ້ວ ມີຜົວມີເມຍແລ້ວ ກໍຍັງບໍ່ກຸ້ມຕົວເອງຢູ່ ກໍຍັງມາຫາພໍ່ຫາແມ່ຢູ່ ພໍ່ແມ່ກໍຍາກໃຈ ເປັນຂອງແນວນັ້ນ. Some teenager destroy parent credit card. Use a lot, use too much. Last week, a man called me. He said, "Pastor, my daughter charged $1,100 last month for the food. While I'm making $1,500 per month." So parents feel bad about that. ອາທິດແລ້ວມີຜູ້ໜຶ່ງໂທມາຫາຂ້າພະເຈົ້າວ່າ ອາຈານເອີຍ ລູກຂ້ານ້ອຍນະໄປຊື້ອາຫານກິນເດືອນແລ້ວໝົດເດືອນຫັ້ນນະ 1,100 ໂດລາ ສັ່ງເອົາ ສັ່ງເອົາ ແຕ່ຂ້ານ້ອຍໝົດເດືອນເອົາມາບ້ານ 1,500 ໂດລາ ແລ້ວລູກເອົາໄປ 1,100 ແລ້ວກິນເຂົ້າຫັ້ນນະ ພໍ່ແມ່ເຈັບຫົວ. Sometimes our children, you know, think this way. ບາງເທື່ອລູກຄິດແບບນີ້ You are my parent, you supposed to take care of me. ບາງເທື່ອລູກເຂົາບອກວ່າ ເຈົ້າເປັນພໍ່ເປັນແມ່ຂ້ອຍ ເຈົ້າຕ້ອງເບິ່ງຂ້ອຍເດ້ ໜ້າທີ່ເຈົ້າຄືເບິ່ງຂ້ອຍ. ບາງເທື່ອລູກວ່າເຊັ່ນນີ້ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ. Well, and we love our children. Yes, mom. Yes, children. I'll take care of you. ແຕ່ພວກເຮົາຮັກລູກຫຼາຍ ພວກເຮົາກໍເລີຍວ່າ ໂອເຄ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ພໍ່ແມ່ຊິເບິ່ງເຈົ້າ ວ່າຊັ້ນນີ້. Well, lately here, finally here, we spoil our children. And they get used to. They get used to. You go to the store, you pick up anything, doesn't matter how much. But parent buy something cheap, but children get something expensive, and parent pay for it. And now when they get used to, when they grow up, you cannot stop them. ເມື່ອເວລາລູກຍັງນ້ອຍນະ ພີ່ນ້ອງໄປຮ້ານນີ້ ຈັບເອົາ ຈັບເອົາ ແພງກະຢ່າ ຖືກກະຢ່າ ພໍ່ແມ່ນີ້ເອົາຖືກໆ ພໍ່ແມ່ເດ້ ແຕ່ລູກເອົາແພງກໍໃຫ້ມັນໂລດ ລູກຫັ້ນນະ ເພາະວ່າຮັກລູກຫຼາຍເດ້. ສຸດທ້າຍເຮົາກໍເລີຍວ່າ ພາສາລາວວ່າໃຫ້ເດີມລູກ ລູກກໍເລີຍໄດ້ເດີມ ໃຫຍ່ມາກໍເຮັດແບບເກົ່ານັ້ນ. ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ໃຫຍ່ມາກໍເລີຍເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້. ດັ່ງນັ້ນ ຫຼາຍເທື່ອພໍ່ແມ່ກໍເລີຍທຸກໃຈ. So, well, is it children fault or our fault? ອັນນີ້ບັນຫາລູກບໍ່ ຫຼືບັນຫາເຮົານີ້? Wow. I would say both way. ຂ້າພະເຈົ້າຄິດວ່າເປັນທັງສອງນັ້ນແຫຼະ. That's what the book of Proverbs 22:6, King Solomon, excuse me, because King Solomon know we raise our children that way. He's the king, you know. King Solomon, very, very smart king. You know King Solomon, right? Very, very smart king. You know how many wives King Solomon has? How many wives? How many? 500? 300? Come on, brother, sister. Whoa! Joseph, say again. 300 wife, 700 concubine. My goodness. So that, wow. He is smart. He have 700 wife and 300 concubine. ໝາຍຄວາມວ່າເມຍທີ່ຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ 700 ຄົນ. ຄືຊິບໍ່ຈື່ໜ້າເມຍເນາະ ກາຍໄປ ໂອ້ຍ ສາວນີ້ຄືງາມແທ້ ວ່າຊັ້ນເດ້. ສຸດທ້າຍແລ້ວເມຍຕົວເອງເນາະ 300 ຄົນກໍເປັນຄົນໃຊ້ ໝາຍຄວາມວ່າເມຍລັບໆ ອີກ 300 ຄົນນີ້ນະ. ແຕ່ວ່າຂອບຄຸນພະເຈົ້າເດ້ ເມຍທັງໝົດ 1000 ຄົນນີ້ຟັງຄວາມເພິ່ນໝົດສູ່ຄົນ. ຄັນຖ້າຂ້າພະເຈົ້າຖາມຜູ້ຊາຍດູ ຜູ້ຊາຍເດີ ຜູ້ຊາຍເດີ ພວກເຈົ້າມີເມຍຈັກຄົນ? ຜູ້ຊາຍມີເມຍຈັກຄົນເນາະ? ຜູ້ດຽວ. ເຈົ້າຟັງຄວາມເມຍ ຫຼືເມຍຟັງຄວາມເຈົ້າ? ໄວ້ ກໍບໍ່ສູ້ເມຍແລ້ວເວີຍ ຮະ ບໍ່ສູ້ເມຍແລ້ວ ຕ້ອງຟັງຄວາມເມຍເດ້ ບໍ່ຟັງບໍ່ໄດ້ເດ້. ດັ່ງນັ້ນ King Solomon, this is he advice, okay? Train up your child the way he should go. And when he getting older, he will not depart from it. Let me repeat again. Train up your child the way he should go. And when he grow up, he will not depart from it. ກະສັດໂຊໂລໂມນໄດ້ບອກວ່າ ຈົ່ງຝຶກເດັກນ້ອຍໃນທາງທີ່ລາວຄວນຈະຍ່າງໄປ, ແຕ່ເມື່ອລາວເຖົ້າແກ່ແລ້ວ ລາວຈະບໍ່ໜີຈາກທາງນັ້ນ. Well, the question is, what way our children supposed to walk? ຄຳຖາມມີຢູ່ວ່າ ເພິ່ນບອກວ່າ ຈົ່ງລ້ຽງລູກ ຈົ່ງຝຶກລູກຫັ້ນນະ ໃນທາງສົມຄວນລາວຈະຍ່າງໄປ ສົມຄວນລາວຈະເດີນທາງໄປໃນຊີວິດຂອງລາວ. ແຕ່ຄຳຖາມເຮົາຕ້ອງຖາມພໍ່ແມ່ເອງວ່າ ລູກເຮົານີ້ເໝາະສົມໄປທາງໃດ? ຈະໃຫ້ມັນໄປທາງໃດບັດນີ້ນະ? ລາວສົມຄວນຈະຍ່າງໄປ. So that point number one, I want to point to you, teach your child biblical. ສອນລູກໃນທາງພະຄຳພີຂອງພະເຈົ້າ. Why King advise train your children when they were young? Because it will be easier to train the children when they are young. As a young bamboo, young bamboo you can bend, right? But the old bamboo, can you bend the old bamboo? Yes, you can. With the fire, with the steam, hot. ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ King Solomon ຈະບອກວ່າ ຈົ່ງຝຶກລູກເຮົາເວລາເຂົາຍັງນ້ອຍ. ເພາະວ່າຍັງນ້ອຍຫັ້ນນະ ມັນຝຶກໄດ້ງ່າຍ ຄ້າຍໆກັບໄມ້ໄຜ່ ພີ່ນ້ອງ. ໄມ້ໄຜ່ນີ້ມັນອ່ອນ ເຮົາເບັດໄດ້ແມ່ນບໍ່? ແກ່ເບັດໄດ້ບໍ່? ໄດ້ ແຕ່ເອົາໄຟຈູດເອົາ ແມ່ນບໍ່? ຕ້ອງເອົາໄຟຈູດ ຕ້ອງຕົ້ມມັນ ມັນກໍໄດ້. Well, you don't want your children to be that way, get fire, get trained. ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ເຮົາບໍ່ຢາກໃຫ້ລູກເຮົາໃຫຍ່ແລ້ວເອົາໄຟລົນມັນເດ້. ໄຟລົນເປັນຫຍັງ? ຊີວິດມັນອັນຕະລາຍຫຼາຍ ຊີວິດຖືກທຸກຫຼາຍບັດນີ້ນະ ມັນຈຶ່ງປ່ຽນທີຫຼັງ ມັນໄປຢູ່ຄຸກ ແມ່ນບໍ່? ແລ້ວມັນຈຶ່ງປ່ຽນ ອັນນັ້ນຄືໄຟລົນມັນ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ. ດັ່ງນັ້ນ King Solomon ຈຶ່ງບອກວ່າ ຈົ່ງສອນເຂົາເວລາຍັງນ້ອຍ. First 6 year, the most of children train from home, brothers and sisters. I would say first 6 years, 6 years, our children train from home. They didn't go to school, but they watch parents, the way parent act, the way parent talks at home. ດັ່ງນັ້ນ ເມື່ອເວລາລູກເຮົາຍັງນ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ ກ່ອນໜ້າ 6 ປີນະ ລູກຕາເຂົາເບິ່ງພໍ່ແມ່ເດ້ ຫູເຂົາຟັງພໍ່ແມ່ເດ້. If you repeat the word, if you use the word ກູ ມຶງ ພາສາລາວນະ ລູກກໍຈະວ່າກູ ມຶງຄືກັນ. ເຮົາເວົ້າຢູ່ບ້ານເຂົາວ່າກູບໍ່ມຶງເດ້ ລູກແປບໍ່ຮູ້ວ່າກູ ມຶງແປວ່າຫຍັງ ລູກກໍເລີຍວ່າກູ ວ່າກູເປັນອີ່ພໍ່ຊ້ຳບັດນີ້ ວ່າກູເປັນອີ່ພໍ່ ອີ່ພໍ່ ກູໄປຫັ້ນໄປນີ້ເດ້ບັດນີ້ນະ ມັນບໍ່ຮູ້ກູແປວ່າຫຍັງເດ້. ດັ່ງນັ້ນນະ ເຮົາຢ່າສູ່ເວົ້າກູຢູ່ບ້ານນະ ສູ່ເວົ້າຕໍ່ໜ້າລູກ ເພາະລູກມັນຮຽນນຳເຮົາ. ດັ່ງນັ້ນ first 6 year ນະ ຄົນຢິວນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າສອນພະຄຳພີໃຫ້ລູກຢູ່ບ້ານ. So the book Ecclesiastes, you know, chapter 3, it said a time for everything. First 6 years ນະ it's time for a parent to teach our children the way they should go. Like what? Right? Teach the Bible, pray with them, read the Bible with them, and bring them to the church for first 6 years. So after 6 years, now they know that now. After 6 years, they know, okay, when they grow up, they'll go to church. ທ່ານພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ພວກຄົນຢິວເຂົາສອນລູກຮຽນໜັງສື ສອນລູກອ້ອນວອນອ່ານພະຄຳພີນຳກັນ. ໂອເຄ ດັ່ງນັ້ນພີ່ນ້ອງຄືກັນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍພາລູກມາໂບດຕອນເຂົາຍັງນ້ອຍ ໃຫຍ່ແລ້ວເຂົາມາເອງ. ເຖິງເຂົາຫຼົງທາງ ມື້ນີ້ເຂົາກໍມາ ເພາະເຂົາເຄີຍມາຍັງນ້ອຍແລ້ວ. ດັ່ງນັ້ນລະ ນັ້ນເປັນໜ້າທີ່ຂອງເຮົາ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ. So the book of Matthew chapter 10 verse 13 to verse 16, Jesus loved the children. Jesus loved children. When you bring the children to the church, Jesus loved them. Don't ignore the children when they come to church, because Jesus loved them. So sometimes, you know, even disciple misunderstood, you know, oh, the children run at the church, run, make noise. The disciple try to stop them, and Jesus said, no, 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 let them come to me, because I love children. ຊິພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ເຢຊູຄິດວ່າ ຖ້າລູກເຮົາດື້ບໍ່ຕ້ອງພາມາໂບດນະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກພີ່ນ້ອງດື້ແຕ່ກ່ອນມາໂບດແລ້ວດີຂຶ້ນ ດີຂຶ້ນ ບໍ່ແມ່ນບໍ່? ພີ່ນ້ອງສັງເກດບໍ່? ລູກແຕ່ກ່ອນກໍດື້ຫຼາຍເຕີບ ແຕ່ມາໂບດແລ້ວດີຂຶ້ນ ດີຂຶ້ນແຕ່ລະເທື່ອເດ້ ແມ່ນບໍ່? ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ດັ່ງນັ້ນ ພາມາໂບດ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ. That's point number one. Teach them biblical. Second point, correct them when your child wrong. ອັນທີສອງ ຖ້າລູກຜິດນະພີ່ນ້ອງ ຈົ່ງຊ່ອຍລາວ ຈົ່ງບອກລາວວ່າລາວໄດ້ຜິດເຮັດຫຍັງອັນໃດ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ. The Proverb 13:24. ເພງສັນລະເສີນບົດ 13 ຂໍ້ 24 ໄດ້ເວົ້າວ່າ He who spare the rod hates his son, but he who loves him discipline him delightfully. ຄຳພີຕອນນີ້ເວົ້າວ່າ ບຸກຄົນທີ່ສະຫງວນໄມ້ແສ້ກໍກຽດຊັງລູກຂອງຕົນ, ແຕ່ຜູ້ທີ່ຮັກລາວນັ້ນກໍພະຍາຍາມຕີສອນລາວທັນທີ. What does it mean? Do we need to spank our children when they wrong? Oh yeah. It help. It help. We spank our children not because we get angry. When they wrong, yes, we spank them, but don't spank your child when you get angry. After spank child, let them know why I spank you. In this country, my brothers, my sisters. So when they're wrong, yes, we correct them, and finally we spank them and let them know why I spank you, son or daughter. Let them know. Sometimes they don't know. Do you know why I spank you? Most of children said, because you're angry. They say that. ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ພະຄຳພີຕອນນີ້ບອກວ່າ ຖ້າຜູ້ໃດກຽດໄມ້ແສ້ ບໍ່ໄມ້ແສ້ຕີລູກນະ ຜູ້ນັ້ນກໍບໍ່ຮັກລູກ. ເພິ່ນວ່າ ເພາະມັນຍັງຊິປ່ອຍໃຫ້ລູກໄປເຮັດແນວບໍ່ດີເດ້. ແຕ່ຖ້າລູກຜິດມານະ ຜິດຫຼາຍ ຫຼັງຈາກບອກສອນຫຼາຍເທື່ອບໍ່ຟັງແລ້ວ ເຮົາກໍໄປຕີເພິ່ນ. ຫຼັງຈາກຕີແລ້ວ ເຮົາກໍຕ້ອງບອກວ່າ ເປັນຫຍັງ ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ວ່າເປັນຫຍັງພໍ່ຂ້ອຍຕີ ເປັນຫຍັງແມ່ຂ້ອຍຕີ ບອກໃຫ້ລາວຮູ້. ເພາະຄັນຊັ້ນລາວບໍ່ຮູ້ເລື່ອງ. ຖາມເດັກນ້ອຍ ຄັນຖາມເຂົາວ່າ ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ເປັນຫຍັງພໍ່ຕີແມ່ຕີ? ລາວວ່າຈັ່ງໃດ? ເພາະວ່າເຈົ້າຈະຮ້າຍ ເຂົາວ່າ. ດັ່ງນັ້ນນະ ເວລາເຮົາຈະຮ້າຍ ເຮົາຕີລູກ ເຮົາຊິຕີແຮງໂພດ. ດັ່ງນັ້ນ ຫຼັງຈາກຕີລູກແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ ບອກໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຟັງວ່າເປັນຫຍັງຂ້ອຍຕີ. You know that I spank my son first time real hard. You know what? I spank his hand. Because when he was a little boy, Eric was a little boy, he draw the wall, make the wall dirty. So my wife and I make agree, okay, we're gonna spank our child. Ask him, "What hand draw the wall dirty here?" He said, "This hand here." "Let me spank." I spank real hard one time. That's it. Do it no more. And tell him, because you make dirty to the wall. Next time, don't do it. Well, that spank, it helped him to stop. And it make him understand why we spank. ຂ້າພະເຈົ້າຕີລູກເທື່ອໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງ ຕີມື ລາວແຕ້ມຝາເຮືອນເດ້ ແຕ້ມຈົນເປື້ອນ. ສອງຜົວເມຍກໍຕົກລົງກັນວ່າ ເຮົາຕ້ອງຕີລູກເຮົາ ຖ້າບໍ່ຕີມາດ່າມັນຊິແຕ້ມອີກ. ສອງຜົວເມຍຕ້ອງຕົກລົງກັນກ່ອນໄດ໋ ຖ້າບໍ່ຕົກລົງຜົວເມຍກໍຜິດກັນອີກ. ຜູ້ໜຶ່ງຕີລູກ ເມຍຕີລູກ ຜົວຜິດກັນໄດ໋ ຫຼືຜົວຕີເມຍກໍຜິດກັນໄດ໋ ຖ້າບໍ່ຕົກລົງກັນນະ. ຕົກລົງກັນກ່ອນແລ້ວຄ່ອຍຕີ. ຫຼັງຈາກຕີແລ້ວ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ວ່າໃຜເຈັບຫຼາຍກວ່າໃຜ? ອີ່ພໍ່ເຈັບຫຼາຍກວ່າລູກ. ພວກເຮົາຕີນີ້ເຈັບຫຼາຍກວ່າເຂົານະ. ເພາະວ່າຫຍັງ? ເຮົາກໍບໍ່ຢາກຕີ ແມ່ນບໍ່? ແຕ່ເຮົາຕີແລ້ວເຮົາເຈັບຫຼາຍກວ່າເຂົາ. ດັ່ງນັ້ນແຫຼະ ພະຄຳພີຈະບອກວ່າ ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ເອົາໄມ້ແສ້ຕີລູກຍາມມັນຜິດມາຫຼາຍໆນະ ເພິ່ນບໍ່ຮັກລູກ. ພາສາລາວວ່າຈັ່ງໃດ? ຮັກຫຍັງເກາະ? ຮັກໂຕຊີ້ຂາໃຫ້ຜູກ. ຮັກລູກເດ້. ໂອ້ ແປວ່າອັນໃດ? ໂອ້ຍ ບໍ່ຄັກປານໃດເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ດັ່ງນັ້ນ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ as a guardian, we are responsibility to teach them about Jesus, about God. So that, brothers and sisters, you know, we need to correct our children, to correct our children when they are wrong, let them know that you are wrong. So if you don't let your children know that they are wrong, when they grow up, you get more headache. Get this headache. ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ຖ້າເຮົາບໍ່ບອກລູກ ຖ້າເຮົາບໍ່ຕີລູກນະ ໃນບ້ານເມືອງນີ້ ພີ່ນ້ອງຊິເຈັບຫົວຫຼາຍກວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາເດ້. ເພາະວ່າລູກຊິໄປຕາມໃຈເດ້. ຈັ່ງນັ້ນເພິ່ນຊິບອກວ່າ ຄັນພາພີ່ນ້ອງກັນ ຄັນຊິໄປຕີແມ່ ວ່າເຮົາບໍ່ຕີແມ່ ເຮົາຊິຟ້ອງໂທຫາຕຳຫຼວດວ່າຊັ້ນເດ້. ພໍ່ກໍຢ້ານໄວ້ປະເນຍ. ເຮີ ມີບໍ່ລູກພີ່ນ້ອງນະ ຕີແມ່ ເຮົາຊິຟ້ອງໂທຫາຕຳຫຼວດວ່າຊັ້ນເດ້. ພໍ່ກໍຢ້ານ ບໍ່ກ້າໂທເລີຍວ່າຊັ້ນເດ້. ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງອະທິບາຍໃຫ້ເຂົາຟັງ. ຖ້າບໍ່ຢາກຖືກຕີ ແມ່ນບໍ່? ຖ້າເຈົ້າບໍ່ຖືກຕີ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງເຮັດອີກ. ວ່າພີ່ນ້ອງຈື່ໄດ້ບໍ່? So that when they caught a woman adultery, bring to Jesus, everybody want to stone that lady, you know, and when Jesus spoke, you know, and nobody stoned her. And you know what Jesus said? "I will not stone you either, but do it no more. Do it no more." ພີ່ນ້ອງຈື່ໄດ້ບໍ່ ເລື່ອງຜູ້ຍິງຫຼິ້ນຊູ້ນະ? ຈັບໄດ້ເຂົ້າມາຫາພະເຢຊູ ຜູ້ໃດກໍຢາກເອົາກ້ອນຫີນຂວ້າງໃສ່ໃຫ້ລາວຕາຍ ເພາະວ່າຕາມກົດໝາຍວ່າຊັ້ນເດ້. ແຕ່ຫຼັງຈາກນັ້ນ ພະເຢຊູກໍບອກວ່າ ໂອເຄ ຜູ້ອື່ນບໍ່ຂວ້າງ ເຮົາກໍຊິບໍ່ຂວ້າງ ແຕ່ວ່າຕໍ່ໄປຢ່າເຮັດອີກ. ເຮົາກໍບອກລູກເຮົາຊັ້ນຄືກັນ ຕໍ່ໄປຢ່າເຮັດອີກ ໃຫ້ບັນດາຕິດແຊະ. ດັ່ງນັ້ນ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ເຮົາຈຳເປັນຈະຕ້ອງ correct ເຂົາເຈົ້ານະ. ເຢຊູເຮັດຄືພວກນີ້ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ອັນນະ ບາງເທື່ອນີ້ເຮົາສອນລູກເຮົາ sometimes we teach our children, but we don't do it, we don't practice at home. ພວກເຮົາສອນລູກ ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດແບບນັ້ນ. So once upon a time, a pastor called his church member, church deacon, you know, when having a phone call, the church deacons not answer the phone, but the grandchild answer the phone and ask for deacon, "Where's your grandfather?" "Oh, he went to buy alcohol." What? ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ບາງເທື່ອເຮົາສອນລູກສອນຫຼານ ແຕ່ວ່າເຮົາເຮັດແນວອື່ນຫັ້ນນະ. ມີມື້ໜຶ່ງອາຈານໂທໄປຢາມຜູ້ປົກຄອງຢູ່ໂບດ ເຂົາເອີ້ນວ່າເຖົ້າແກ່ ໂທໄປຫາວ່າ ອີ່ພໍ່ ອີ່ນາ ຫຼານມາຮັບໂທລະສັບ ບາດນີ້ ກໍເລີຍຖາມຫຼານວ່າ ອີ່ພໍ່ເຈົ້າໄປໃສ? ອີ່ພໍ່ໄປຊື້ເຫຼົ້າ ວ່າຊັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຄັກປານນັ້ນເປັນຄຣິສຕຽນບັກດີໆ ສອນໝູ່ຄັກເດ້ ສອນໝູ່ວ່າ ສູກິນເຫຼົ້າເດີ ແຕ່ຕົວເອງພໍ່ໄປຊື້ເຫຼົ້າຢູ່. ອັນນັ້ນບໍ່ໄດ້ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ. So that now, lastly, I have a few more minutes. Let me speak to the children. Okay? ຂ້າພະເຈົ້າຂໍເວົ້ານຳລູກ. Let me speak to the children. If you are the children, if you are son or daughter today, listen to this. The book of Proverbs, chapter 1, verse 8, it said, My son, listen to your father instruction. Do not forsake your mother or father teaching. ເພງສັນລະເສີນໄດ້ບອກວ່າ ລູກຂອງເຮົາເອີຍ, ຈົ່ງຟັງຄຳສັ່ງສອນຂອງພໍ່ແມ່ເຈົ້າເດີ. ຢ່າສູ່ຖິ້ມຄຳສັ່ງສອນຂອງພໍ່ແມ່ຈັກເທື່ອ. ແລ້ວຖ້າຂ້າພະເຈົ້າຖາມພີ່ນ້ອງວ່າ ຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ນະ ຜູ້ເປັນແມ່ນະ, ຄັນຖ້າພີ່ນ້ອງຟັງຄຳພໍ່ຄຳແມ່ ຊິບໍ່ໄດ້ດີກວ່ານີ້ບໍ່? ຖ້າພີ່ນ້ອງຟັງຄຳພໍ່ຄຳແມ່ ຊິບໍ່ໄດ້ດີກວ່ານີ້ບໍ່? ແຕ່ກີ້ເຮົາກໍບໍ່ຟັງຄືກັນເນາະ. ຄັນລູກບໍ່ຟັງຄຳຂອງປ້າເຮົາເດີ, ເຮົາກໍບໍ່ຟັງພໍ່ແມ່ເຮົາເດ້, ແມ່ນບໍ່? ພີ່ນ້ອງຟັງພໍ່ແມ່ຫຼາຍປານໃດ? ຟັງຢູ່ແຕ່ບໍ່ເຮັດ, ບໍ່ຖຽງເນາະເຮົາເນາະ. ແຕ່ວ່າລູກເຮົາຊຸມື້ເຂົາເຈົ້າຖຽງເກັ່ງເດ້. ສຳລັບພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງນັ້ນ ໝາຍຄວາມວ່າ see, sometimes, you know, our children disobey us because we disobey our parents. The consequences. ດັ່ງນັ້ນ ຖ້າເຮົາບໍ່ຟັງຄວາມພໍ່ຄວາມແມ່, ລູກກໍບໍ່ຟັງຄວາມເຮົາ. ສະນັ້ນ ລູກເຮົາບອກວ່າຕົວນີ້, The Bible said, you know, "My son, listen and obey your parents." Also, the book of Proverbs chapter 4 verse 1 ວ່າດັ່ງນີ້, "Listen, my son, to instruction of your father, pay attention and gain your understanding." ບຸດຊາຍທີ່ຮັກຂອງເຮົາເອີຍ, ຈົ່ງຟັງຄຳສັ່ງສອນຂອງພໍ່ແມ່ເຈົ້າ, ຕັ້ງໃຈຟັງໃຫ້ດີ, ເພື່ອເຈົ້າຈະໄດ້ຮັບຄວາມເຂົ້າໃຈຢ່າງຄັກແນ່. ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ, children, son, daughter, the way your parent teach you every day, good for you. Good for you. If you obey, if you listen to your parents, they try to send you to school, they try to do many things for you to have to be happy person because they love you so much. You know that my generation, this generation, the parent working so hard to take care of you to go to school. Some parents have two jobs. Some parents don't even have time to get rest for the children because your parents love you so much. So the way you become that you are for right now because of your parents care for you. Your parents don't speak good English, but their hands working hard to feed you, to give you new clothes, children. So they sacrifice.